Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa nuril wa tudhi'u lana ma nahtaju, innaka ta'lamu wa la na'lamu, innaka antal alim. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka parlo èpraktekaghi. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Dhâddhi hasad nèka sadhâjâ kabhâghusânna sampèyan obâr kabbhi. Èbhândhingngaghi padâ bân kaju sè sanget kerrèng, ècapo' apoy. Adâ' sakalè. Sanèka kèya mon hasad. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako sampèyan obâr kabbhi. Kenapa mon? Sè dzikir èlang, sè tangè èlang. Dhâddhi pameliharaan nèka lebbi berrâ' ètèmbhâng namen. Sè sènga' tamennan, tamennan nèka samponna namen kan ghâmpang, tombu pon. Tapè sè lebbi berrâ' pameliharaan. Ètorè pelihara. Kalakowan sè pon marè kalako, kalakowan bhâghus pelihara. Iyâ, carana melihara jhâ' bu nyala'aghi abâ', nèka kunci. Jhâ' sampè' nyala'aghi orèng. Akertek nyala'aghi orèng pon jhâ' ro'-noro'. Sanajjhân orèng ghânèka pon sala, jhâ' ro'-noro' sènga'. Hasad nèka awwalla. Awwalla hasad nèka bâji' awwalla. Dhâddhi bâji' polana paghâmpang dhunnya nèka bâji'. Karo hasad nyama. Atè ta' endâ'. Otabâ èberri' bânnya' santrèn, èkapaghellî. Otabâ karaddhu ka orèng, èkapaghellî. Jhâ' ro'-noro' pokon kalakowanna orèng. Mon terro bhâghus èkalako, malè ta' èlang, malè cekka'. Sèng la hasad la bâji' ka orèng, èrasanè pasal. Jhubâ'ân karo èselidiki. Mon ta' andi' jhubâ', èghâbâyyaghi jhubâ', Ustaz. Jhâ' la hasad. Lakin jhâ' kalako. Sanget èjâgâ sasèng lanjhâng. Jhâ' ro'-noro' sanèka. Apalagi karena dhâbuna Nabi Yusuf alaihissalam. Napa Nabi Yusuf sabellunna dhâddhi presiden Mesir kan ujian, macem-macem ujian sè tèbâ. Èbâi kaghâbây ca'-oca'an. Bhâreng tadâ' èpabâdâ. Dhâ' nèka samponna dhâddhi presiden Mesir kan entar kabbhi tan-tarètanna karo. Dhi' majâdin entar ka Nabi Yusuf silaturrahim. Lè samponna dâpa' ka tempat patamoyan. Kalowarga bân tan-tarètan ponakan majâdi entar ka presiden Mesir lambâ'. Nabi Yusuf adhâbu sanèka, "La tasriba alaikumul yaum." Nèka dhâbuna Nabi Yusuf, "Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin." Dina satèya, ta' osa acarèta sè lambâ'. Ta' osa kadhungngèng sè lambâ' rowa èkowa. Sè pentèng mayu nyo'on sapora. Dhâddhi ta' bânnya' bicara Nabi Yusuf sanèka. Mon sorè kani bocah anu-anu èsellè' sè lambâ', karo ta' osa, la nyo'on sapora marè. Rèngkes bhâi. Nèka cara. Yâ, tèdhâ. Jhâ' ngongkèt bhârâng sè la marè. La nyo'on sapora marè kèng ko' bân-bân èganggu sètan dhu padâ remma. La nyo'on sapora maju èko kan cellep dhâbu. Ta' la nyala'aghi sèra. Nèka Nabi Yusuf alaihissalam. Mon rèng mangkèn kan nyongkèt. Empon ajâ' sanèka la nyo'on sapora. Jhâ' kèng ko' bân-bân èganggu sètan, sapa sè terro ta', sè ta' bhuto senneng, jhâ' rèng la èganggu dâi. La nyo'on sapora marè èko. Nga' ghânèka cara. Kènga'è, kènga'è, jhâ' sampè' ajâgâ salana orèng. Dhu remma apoy sè ngajhâr ro'-noro'. Bhâghus sè bâdâ neng abâ' malè ta' ngalto. Ngalto bhâghus itu sa. Sèttong jhâlân ghânèka praktèkaghi sajhâng lanjhâng. Marè pon odi'. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi.